Dari kemarin. Kemarin. Udah matiin aja gue cep ketahuan. Ambil laki. Ambil. Mau dicepet cepetan. Balik di sini aja ngobatinnya. Ya diobatin, ntar diobatin. Pakai aki sih. Agak apa-apa obat baru. Nih, suruh telen. Buset, aki. Anjir pisang. Gue juga kalau ada bini gue nyuruh lu itu. Ya bagaimana bini mau menurut juragan cewek, cengeng. Minum ini minum. Tuh. Kalau gue pikir-pikir, lu punya otak juga. Jadi kesel kita, tapinya minta diobatin, tapinya kagak diminum. Pahit deh, pahit. Emang juga pahit, obat mah kan pahit juga, siapa tahu nanti. Kebanyakan kan orang kan kalau buang-buang air nggak kepungut. Yang dipungut apa ini? Lah iya, orang buang-buang air yang jalannya udah tentu mah nggak, banyakan kagak kepungut orang buang air. Lah air bagaimana mungutnya? Lu siapa ngajarin, Rin? Ini kebisa-bisaan saya. Ini saya kagak nanya lagi sama siapa, nanya siapa udah punah, potesin aja. Kali-kali aja dia baik. Jadi ini bukan orang yang nyuruh, Rin. Lah siapa yang nyuruh? Saya kenal kagak, doang apa aja saya ambilin. Aduh. Jadi perut gue yang sakit ini belum tentu baik. Lah, soal baik udah siapa yang tahu nih, ular budunya 3 nih. Yeah. Aduh, Nirin, lu kejam banget, Nirin, kalau begitu mau gue, Nirin. Lah bagaimana kagak mau kejam, Jesse takut, apa takut, obat takut, apa daunan takut. Bukan daunan gue takut, lu kejam amat, Nirin, aduh, Nirin. Aduh, kalau gitu, besok, gue kawin aja dong, gitu, Nirin deh. Bola, ada, Nirin. Ngeselin ya, jadi ngeselin ya. Ambil pisau aja, Nirin, ambil pisau, Rin. Ambil pisau. Ambil pisau bunuh gue, Rin. Ini dalam perasaan saya mau begini, ini mah juragan kebangetan banyak makan, makanya perut sampai gede kan belum kempes kan? Ya Allah, lu hina gue, Rin. Lu juga kan doyan makan. Nanti gue sumpah lu berak-beraknya biar sehari 100 kali. Pokoknya saya mah kalau perut saya mules, saya tahan terus, saya tahan terus. Jadi ini sebisa-bisa lu aja penting. Aduh, Rin. Sewot apa? Lah jadi orang kayak bocah. Mana laler mulu jadinya. Punya mau kalau habis nongkrong siram. Kan kagak bau, baunya lo sebar kamar ngaco. Gua udah. Ayo biar rasain. Ya, modal lu itu kan. Ini Pak RT. Nah, mobil Pak RT yang ada nih. Mati lu aja lu. Biar rasa sih lu. Ayo jalan. Ini kan daripada Kemarin makan. pecah pala lu. Kalau kena bulan gue pada dulu dulu. Jalan nakal. Waduh. Nah, saya enggak. Duh, ada bahasanya orang dah. Ini bahasa apa? Bahasa kaget. Buat hari Minggu nih latihan golf. Bukan latihan golf, itu main cor. Nih, Pak RT, Nur nih. Tuh. Kenapa lu? Bilangin. Ngomong. Berak, Pak RT. Hah? Berak. Waduh, berani nyolong radio. Ya. Hah? Mati lu, Nur. Mati. Berak. Jangan kuat-kuat, ini merorot nih, jangan kuat-kuat. Buktinya ada, buktinya? Buktinya mah ada, Pak. Ada, basah semua. Waduh. Sebagian ditaruh di sono, Pak. Jalanan. Radio siapa lu ambil? Lah. Bilang, Pak. Bukan radio, dia buang-buang air, Pak RT. Tapi dia pakaian preman, pakaian dinas. Ya, dari rumah mah emang udah begini, pakaiannya dibukain. Yang punya nuntut enggak? Nah, yang punya iya. Bagaimana nuntutnya gituan? Bener-bener ini bikin malu bener. Yang nuntut paling rarar. Bikin malu lo. Ya, Bilangin. orang sakit-sakit juga, Pak RT. Bilangin apa, Nur? Hah? Buang air. Mau apa? Digebukin. Buang air. Berak-berak. Jangan kuat-kuat, nanti turun kemari. Tahan apa? Sumpel nih begini bisa lo. Suara burung ya? Burung apa ini pantatnya toblos? Oksai. Bukannya boksai, pantatnya angop, Bu. Bau nih. Iya, Lah bau, orang kentut juga bau gimana? Dia kentut. Nah, lu kentut. Lu. Lupasan. Hah? Ini obatin apa, Pak RT? Daun bandotan kali ya minyak tanah. Emang Perutnya ubek. Perutnya ubek. Lu pucet lu. Berak-berak lu nih. Iya. Dari tadi juga berak-berak. Udah lama. Dari kemarin. Hah? Dari kemarin. Lu kemarin udah lama. Dari kemarin. Mati nih anak badan ini Hah? Dari kemarin. Kemarin. Bener matiin aja gue cep ketahuan. Ambil laki. Ambil. Gua dijepit Cepetan. Kemarin, Bapak di sini aja ngobatinnya. Ya diobatin, ntar diobatin. Pakai kaki sih. Kagak apa-apa, obat baru. Nih, suruh telen. Buset, aki beginian. Memang apaan? Dokter aki. Dokter namanya si Aki. Kita nyuruhnya cuma sekali, ambil aki ya sehari. Kerja kalau nggak tepat jangan jalan aja ngap. Orang katanya ambil aki, nggak pakai dokter lagi. Nino, Nur, minum nih Nur. Ini berat banget ini. Ini kemana ini nih? Bau tuh. Ini berat banget ini. Nih, bawa ke dalam. Dokter Aki lu paranin. Mari nih. Oh dokter. Dijeksi. Iya. Borong gede. Aduh deh. Aduh. Rin. Rin. Apa sih, Gan? Aduh. Wah. Ya, kira lagi sakit, kayak orang menari tor-tor. Dah, lah juragan macam-macam aja sih dandanan. Lu bilang terus terang, Win. Kalau emang lu mau bunuh gue, bilang aja. Tadinya gue sebelum minum obat lu, berak gue cuma 5 menit sekali. Nah, sekarang? Sekarang semenit-semenit, habis rasanya. Nah, itu namanya bagus, lancar. Lancar apa dengan durin? Gue sebelum... Lain kalau gue mau mati. Wah, gila. Ampun, ampun. Aduh, basah ini. Basah-basah, saya yang lepek, gue udah basah. Nah, juragan pakai bebina amat, ya mana sepet. Gue bersama gue udah cebok. Lah juragan sampai cebok, lupa. Wah. Ya ilah, ampun. Gede amat kentut gue. Biasanya kentut gue kecil nih, gara-gara minum obatnya jadi gede nih. Makanya kentutnya gede, jalanannya luas. Ya ilah. Juragan mah begitu ya? Kan gue udah duduk apa duduk? Duduk kayak bocah sih. Nih juragan kalau saya mau sekarang nih obat kampung udah kagak mauin. Apa nggak mauin? Nah sekarang kita panggil aja Aki. Aki mana? Aki mobil. Aki mobil, Rin. Juragan setrum. Kalau begitu panggil. Maksudnya mah dokter Aki. Ada bangkunya nggak, Rin? Ya, ini pantatnya jangan dimatiin itu panjang. Lah, lu ampun. Ini kan WC sekarang ayang-ayangan. Lu tolong panggilin dokter, Rin. Nah, dokter udah nggak kuat, Rin. Ini kalau umpama juragan setuju, memang saya mau paranin dokter. Apa? Kentut rasanya. Waduh. Ya gila, jorok. Lagi dikit. Ini mau bukannya kentut juragan, bedain ngempang. Tolong panggil dokter, Rin. Kayak dokter Aki juga nggak apa-apa, Rin. Lah iya kalau suntik mah kali-kali aja. Baik. Ya baik mah kali belum ima sama teh kagak baik. Udah tolong ini, Rin. Tenang ya. Ambil panggil dokter. Ongkosin saya. Iya ongkosin ntar deh. Diam-diam di rumah jangan tolong-tolong aja nanti tetangga pada denger kagak enak. Iya, Rin. Ya lagi, makanya kalau punya pantat. Lelenya yang Gua gede banget, Rin. Gua juga kaget.